go tla jwang gore o rate motho a o kwishe bohloko e ka ba ke ka lebaka la gore wena o ba le lerato le motho ola yena a senang le lona go wena na go tla jwang gore o rate motho o mmotagalele yena a se ka go botagalela a dire dilo tseo a tsebang gore di go kwisha bohloko gore lerato le le bolelang pelong ya gago go yena a le bolele lerato le ba re it speaks from the heart mara what's about king mara why lerato le le so lerato ke ntongwe why lerato le le so gore nna ke re go bao re kwishwa go bohloko ka gare ga tša marato modimo a re thushe re amogele bohloko ba mahloko ao batho ba re hlolela go ona re se ra nagana mano mabe go ba ra naganela batho ba le mano mabe ka baka la maitshwaro a bona go rena rena re gopele modimo gore thusha go amogela gore wa tseba keng motho ke a morata ke moratile ke mo file sebaka e fela yena o nkwishitse bohloko modimo o no re e re ke tšwele pele ka bophelo wa nkwishisha ke tšwele pele e tlo re thusha gore re se ke ra bolayana e tlo re thusha gore re se ke ra bona dikgatelelo tša menagano wa nkwishisha wa mental health o ka bušeletša e tlo re thusha ka gore modimo o tla be a tsene ka gare a go lemoša gore